Ogi, ogi, ogi! Shmai pawb a croeso i Ffatri Ffit a 5 munud I symud. Ydych chi'n barod I ymarfer corff heddiw? I am Mr Ffit and welcome to the Fit Factory. Is everyone ready to exercise today? Awesome. First of all, thanks for following on Twitter, @FitMr, subscribing on YouTube, and I'm now on Instagram. Diolch yn fawr iawn, Mr_Ffit on Instagram. Some shout-outs before we start. Diolch yn fawr iawn @Twinkle Cymru, Ysgol Gymraeg Blaendilais, Blackwood Primary School, Healthy Schools Caerphilly, Healthy Swansea Bay, Archdeacon Griffith School, Ysgol Myfenydd, Llanfair School and Gwaun Faren School. Diolch yn fawr iawn bawb. Right te, heddiw rydyn ni'n mynd I ddysgu i'r diwrnodau yr wythnos. Today we're going to learn the days of the week. Iawn? Ardderchog. Felly, Monday ydy dydd llun. Tuesday ydy dydd mawrth. Wednesday ydy dydd Mercher. Thursday ydy dydd Iau. Friday ydy dydd Gwener. Saturday ydy dydd Sadwrn. And Sunday ydy dydd Sul. Nawr te, the exercises. Dydd llun. 10 star jumps. Dydd mawr. 20 eiliad heini march. Dydd Mercher. 10 frog jumps. Dydd Iau, 5 eiliad jog a 5 eiliad sprint. 5-second jog, then a 5-second sprint as fast as you can when I say go, ewch. Dydd Gwener, 10 tuck jumps. Dydd Sadwrn, 10 plank, shoulder taps. 2, 3, 4. A dydd Sul, 10 squats. Iawn? Okay? Byddwn ni'n mynd I wneud y tair waith. We're going to do it 3 times. Barod? Ready? 3, 2, 1, ewch! Take star jumps. 5, 9, 10. Dydd mawrth. 20 eiliad heini march. Pump, 4, 3, 2, 1. Dydd Mercher, 10 frog jumps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dydd Iau, 5 eiliad jog a 5 eiliad y sprint. Pan dwi'n dweud ewch. 3, 2, 1, sprint, ewch! 3, 2, 1, stopiwch. Dydd Gwener, 10 tuck jumps. Barod? Wyth, 9, 10. Dydd Sadwrn, 10 plank shoulder taps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dydd Sul, 10 squats. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da iawn. Stopiwch, ymlaciwch, a fwch dŵr. Da iawn. Round 2. Tro yma, backwards. Barod? Ready?
3, 2, 1, ewch. Dydd Sul, 10 squats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dydd Sadwrn, 10 plank shoulder taps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dydd Gwener, 10 tuck jumps. Barod? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dydd Iau, 5 eiliad jog a 5 eiliad y sprint pan dwi'n dweud ewch. 5, 4, 3, 2, 1, ewch! Fast card, sprint! 3, 2, 1. Dydd Mercher, 10 frog jumps. 2, 4, 8, 9, 10. Dydd Mawr, 20 eiliad, heini march. Pump, 3, 2, 1. Dydd Llun, 10 star jumps. 8, 9, 10. Arferchog, stopiwch, a fwch dŵr, ymlaciwch. Arferchog bawb, da iawn. Tro yma, this time, random. Felly, ydych chi'n barod? Ydych chi'n siŵr? 3, 2, 1, ewch. Dydd Sadwrn, plank shoulder taps. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da iawn. Dydd Iau, 5 eiliad jog a 5 eiliad sprint. 3, 2, 1, ewch! 5 eiliad sprint. 3, 2, 1. Stopiwch. Dydd Mawrth, 20 eiliad, heini march. Pump, 3, 2, 1. Dydd Sul, 10 squats. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dydd Gwener, tuck jumps. 10. 1, 3, 7, 9, 10. Dydd Mercher, 10 frog jumps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dydd Llun, 10 star jumps. 3, 4, 5, 8, 9, 10. Da iawn bawb. Ardderchog. Excellent. Ymlaciwch nawr. Have a breather. Dewch yn ôl yn fwy o'r Mr Ffit yn y dyfodol. Join me next time for another workout coming soon. Follow me on Twitter @FitMr. On Instagram, Mr_Ffit. Subscribe on YouTube and get a shout out. Diolch yn fawr iawn a cofiwch i symud. Hwyl am y tro!